60 азӕй фылдӕр сывӕллӕттӕн лӕггад кӕнын. Дӕсгай сфӕлдыстадон къорд ӕмӕ сӕдӕгай курдиатджын сабийы. Рахизфарсы районы уӕлӕмхасӕн ахуырадон центры алы ахуыргӕнинагмӕ дӕр цӕуы бӕстон фӕкаст. Егъау аивадон цард куыд цӕуы, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Ре минормӕ. Аккорд нӕ исыс, то ӕрмӕстдӕр фыццаг мӕ ӕртыккаг ӕнгуылдз. Ахсджиаг ма у къухӕвӕрд, уымӕй сӕйрагдӕр та фӕндыры зӕлтӕ арф зӕрдӕйӕ цӕгъдын. Ӕрмӕст афтӕмӕй цыфӕнды зын цагъд дӕр рауайы фидауцджын, зӕгъы Кокайты Заремӕ. Ныр 42 азы ууыл ахуыр кӕны йӕ ахуыргӕнинӕгты дӕр. Сӕ репертуар хъӕздыг у рагон ирон, уыимӕ ма уырыссаг цӕгъдтытӕй дӕр. Мах цӕгъдӕм ирон зӕронд цӕгъдтытӕ, фольклорон цӕгъдтытӕ, стӕй ма скодтам националон программӕйы уӕлдай этот уырыссаг программӕ. Ермӕнӕ мах тынг арӕх фӕцӕуӕм, уже нӕ сӕхӕдӕг дӕр хонынц, ӕрмӕстдӕр мӕнӕ нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ межрегиональный, Кавказы, всероссийские, ӕппӕт дунейы конкурстӕ ӕртӕккӕ тынг арӕх сты мӕ нӕ хонынц ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй бакусӕм ӕмӕ равдисӕм, тынг сӕрыстыр вӕййӕм нӕ не нтыстдзинӕдтӕй. Районы скъолаты бындурыл сӕхи фӕлварынц 1500-ӕй фылдӕр ахуырдзауы фондз здӕхты. Социалон-педагогон, физкультурон-спортивон, экологон-биологон, туристон бӕстӕзонынадон ӕмӕ аивадон. Дзырдӕн сабитӕ фылдӕр се ргом здахынц аивадмӕ. Фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ аивадмӕ ӕмхиц уӕвын ахъаз у сывӕллӕттӕн. Кӕсын дӕр тагъддӕр ахуыр кӕнынц. Сӕ дзырдуат фылдӕр кӕны иронау дӕр, уырыссагау дӕр. Сӕ память сӕ уый дӕр фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Суод сӕ ныфс дӕр ерма Йӕ ацӕргӕ адӕймаджы куы рауадзай сценӕмӕ, мӕ микрофон йӕ тӕккӕ раз куы рывӕрай, уӕд дзы тӕрсгӕ кӕны. Адон та сахуыр вӕййынц, ӕртӕккӕ рӕстӕгмӕ мӕнӕ аз гыццыл кълас стӕм, фӕлӕ фӕхъомыл кӕнынц йӕ сценӕйӕн йӕхи хуылфы. Мӕ сценӕйы мӕнӕ кӕсаг доны куыд дары йӕхи, ӕдӕрсгӕйӕ, афтӕ уым дӕр афтӕ архайынц. Сӕ зонындзинӕдтӕ сын не вгъау кӕнынц 34 ахуыргӕнӕджы. Зӕрдӕргъӕвдӕй сын уӕлдай кӕнынц сӕ фӕлтӕрддзинадӕй, ӕвӕццӕгӕн, сабитӕ уымӕн згъорынц фӕсурок ахуыртӕм. Уӕвгӕ Рахизфарсы районы сывӕллӕтты уӕлӕмхасӕн ахуырадон центры ахуыр кодтой бирӕ фӕлтӕртӕ. Бӕстыхай байгом 1965 азы. Уӕдӕй абонмӕ дзы цы рауагъдонтӕ схъомыл кодтой, уыдонӕй бирӕтӕ ацыдысты ӕвзӕрст фӕндагыл. Фӕстаг азты районы цалдӕр скъолайы бындурыл ма байгом кодтой шахмӕтты клуб ӕмӕ зонадон брейн-рингтӕ дӕр. Сӕ курдиатӕй зындгонд сты, зӕгъӕм, националон кӕфтыты ансамблтӕ «Саби» ӕмӕ «Ныфс», зарӕггӕнджыты къорд «Зондабитӕ», уыимӕ фӕндырдзӕгъджытӕ «Хурзӕрин» ӕмӕ «Зондабитӕ». Къордтӕ се сфӕлдыстадон концерттӕ равдисынц Беслӕны культурӕйы галуаны. Центры сӕйраг зал 2004 азӕй нырмӕ у ӕхгӕд, у бындуронӕй цалцӕггӕнинаг. В этом учебном году, именно в этом календарном году нам обещали построить, не знаем, построить или реконструировать наше вот, учебное заведение. Ну, пока мы все ждем, ждем, пока никаких команд не было. Но нам даже показали уже проект. Мы были на совещании в Министерстве архитектуры. Большие надежды возлагаем конкретно на наш муниципалитет и на наше правительство, что нам пойдут уже конкретно навстречу, и мы уже наконец-то распахнем двери нового учебного заведения в новом учебном году. Сывӕллӕтты райрӕзтӕн 60 азӕй фылдӕр лӕггад кӕны дӕсгай секцитӕ ӕмӕ сӕдӕгай курдиатджын сабитӕ. Центры кусджытӕ зӕрдӕ дарынц фидӕны сӕ авналӕнтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕндзысты, ууыл. Калоты Дзерассӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.